jawr khawf, aqdui tiqpyaq zaq taef ma de. Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir maernmr cawq yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan laer nya-eu yaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq biflaf baqdanae, yawdaef bidaef keuv naeqlaf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Ngaq nae ngaeq-eu video deuq-anr tiqtiv share naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sar caw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, narhaq-awr dzawgeuf-eu deuq-anr maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq haw tiqpawf jeq ja nae bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqyuif nyir deuq lafkhoer tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov luf-eu jawr nar, tiqghaq nav seryoq hoyar doe yaf luf-eu jawr nar, aryamq tsaq ngae, yawkawr ma-aer taqler luf-ur, yawkawr ma-aer beular luf-ur, jawrshar dovlar luf-ur laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar caw ma de. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqkhaeq tiqyanq heu lafkhoer-aq, yawqghaq navluf gar taeq-eu dur laer ngar jan ma. Gar taeq-eu mirnae iqnan khawfni video janr taq-eu khawf ngar aryamq maqya mirnae nymrcif nar, live loer nae davlar-euq jeq pyeuf ma arlawr. Manr nar live loer laer aer mae arlawr. Taq nar khawf live sof laer nga nae, tiqghaq tirghaq ghaq bif nae lafma cawqdov naeq nae-aq, pyur yawr yawr maqjir-ar nawq arlawr. Yawqha tsawrjeuq-anr yawqha maernmr-anr tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu nuinoeq nuidur nae lafma cawqdov naeq-eu-aq, tiqjeq pyur tiq baf maqjir paq lawr. Kae nymrcif muiqdui dui aryamq heu yamq lafkhoer, haw-eu tsawrhaq jawr maqkaq, maqjawr maqkaq, Sanqpaq Miqyaer nae biflaf aryamq-anr arpoeq bawbaw-aer zmqma laer noeqtaq-euq ma. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqbymr dzawgeuf mawf mya. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqbymr dzawgeuf mawf mya. Ngar nar pawr yawmuiq yawpoeq maqzeur nya-eu baqdanae, heugar Facebook pawnae live loer ngaejawr-aq, YouTube-anr davler-eu maqjanr nya. YouTube-anr davler-eu maqjanr nya. Ngaq-aer bae-aq, maqjanr haw-euq khawf ngeur laer, maqjanr nya-eu khawf ngeur laer maqsiq maqngeur nar, YouTube-anr davler ni maqjanr nya. Teumirnae heugar Facebook-anr pawnae maqhaw ni, YouTube-anr taef-aer hawluf jir aqyuif nyir tiqdeuq jawr-eu mae arlawr. Teumirnae heu ngar gar Facebook-anr janr-euq heu, Facebook-anr uvdav-euq, Facebook paw live loer-euq heu, tiqpov par yur ka-awr nae, lavsav-awr nae, tersar lavtsaq-awr nae, YouTube bae par uvdav ma arlawr. Taq meuq paw jawr daq YouTube laer aer nga arlawr. Manr meuq paw jawr daq YouTube laer aer-eu mae arlawr. Yawqgar par uvdav ma arlawr. Miqyaer yawmuiq mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer yawmuiq-eu baqdanae, iqnan nymrcif muiqdui dui aryamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bidaef keuvlaf-awr nae, aqduimaf-anr Miqyaer-euq dawqkawq poeqdui dui-eu muiqdui dui-eu garkawv dzawgeuf-eu gharduq aryamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqkar nar khardan ngae heulof janr laer maqngeur nar, ngar khawf gar taeq mirnae maqdan arlawr. Oerpaw mqpaw canpaq-awr ghae, mqpaw sarpaq-awr ghae laer arlawr. Nymrcif dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar-aq, aqcawq nawmaf-anr bimr naeq mawf-eu lof-aer, aqdui khawf mrnaeq kar-eu. Aqcawq aqduimaf-anr aqjox-aer bimr naeq mawf nya laer khoerlof-aer mrnaeq kar-eu laer dzawgeuf ma arlawr. Garkawv heu uqdzan hmq saqlaq ghawqmya ghaq siqnya mae Jarlif ardeuv. Aerkhawf saqlaq ghawqmya ghaq jir yawkhav-aer maeq gar maqya gaq arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, ngaq-anr maqsiq nya. Teumirnae iqnan nymrcif-aer gar Jarlif heudeuq-anr Sanqpaq Miqyaer maqngeur nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer binoeq dovlaf mirnae, iqnan garkawv kawv-anr tafler nae dzawgeuf ma laer noeq ma. Aqduimaf Jarlif ardeuv bae tiq ghaq lof gui kar-euq. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 12 mae arlawr. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 12 mae arlawr. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar-aq, khoermirnae aqcawq nawmaf-anr bimr naeq laf mawf-eu lof-aer, Nawmaf khawf aqcawq-anr khoerlof-aer mrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, dawq heudawq-aq, zanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq sanqbof lafkhoer dawqma yawdzanr dawq mae laer boftaq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Manr Jarlif-anr tiqpov gui mawf mya lawq. Manr Jarlif jir tiqpov gui mawf mya. Aqduimaf taq-iq mirkhanq doe jawr-eu tsawrhaq nga laer manr dawq siqnya manr sanqbof siqnya-eu ghawqmya jawr mae arlawq. Manr mirkhanq nae ir-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Teumirnae manr dawq-anr nae gaqmawf khawf jawr, manr dawq siqnya gui nya ghawqmya jawr mae arlawq. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 12, ရှင်မဿဲ အခန်းကြီး 7 အပိုဒ်ငယ် 12 ဖြစ်ပါတယ်။ Manr dawq nae gui ma de. သင်တို့သည် ကိုယ်၌ သူတစ်ပါး ပြုစေလိုသမျှအတိုင်း သူတစ်ပါး၌ ပြုကြလော့။ ဤပညတ်ကား ပညတ္တိကျမ်းနှင့် အနာဂတ္တိကျမ်းတို့၏ အချုပ်အခြာပင် ဖြစ်၏။ Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-euq canr manr-euq dawq-anr nae, aqkaq dawq nae yurdov nar, muiqdui dui-anr nae teurdui dui mya lawr jawr boftaq nga. Nawmaf-aq jeq yawqha-anr bae aqcawq nae aqjox bimr naeq mawf nya laer khoerlof mr-awq laer aer-eu dawq heudawq-aq jeq, zanrdawq khofdawq hawr-eu aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq, aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq Jarlif-euq dawqpaeq dawqpur mae laer boftaq mae. Aqmeq. Manr dawq nae aernar, ပညတ္တိကျမ်းနှင့် အနာဂတ္တိကျမ်းတို့၏ အချုပ်အခြာပင် ဖြစ်၏laer aertaq mae. ပညတ္တိကျမ်း laer aernar-aq, zanrdawq khofdawq-anr tafler-eu sanqbof deuq-anr aer-awr, အနာဂတ္တိကျမ်း laer aernar, aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq sanqbof deuq-anr aer-eu mae lawq. Aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq Jarlif deuq-anr aer-eu mae lawq. Teumirnae gar aqkaq gar dawq teudawq-anr aqjox aertaq nga nar, zanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq sanqbof lafkhoer dawqma yawdzanr dawq mae laer aertaq nga. Heu khawf tsaq taef-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq nyir dawq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav aqcawq yawqha-anr aqjox bimr naeq mawf nya laer, aqdui-anr mrnaeq-awq laer Jarlif-anr maeqnaeq laf ngae, nuima dawrcoeni Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer, sarjax zif-eu lafkhoer Miqyaer garmanr-eu saqlaq deuq-aq, yawqha-euq Kalizaq-euq armur deuq maqngeur nar, yawqha-euq puzaq deuq, yawqha-anr yawmuiq jeq bimr khof laf mawf-eu baqdanae, maqngeur nar guiqlanq-anr siqnya-eu tsawrhaq bipyeuf mawf-eu baqdanae, maqngeur nar Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya-eu tsawrhaq bipyeuf lar mawf-eu baqdanae, yawmuiq jeq mrnaeq-euq mae lawq. Yawmuiq jeq mrnaeq-euq mae. Yawmuiq jeq mrnaeq-euq mae. Cawba nya-eu jeq cawba-eu mae. Ngaeqghae nya-eu jeq ngaeqghae-eu mae. Daeqtov nya-eu jeq daeqtov-eu mae. Arlawq, heulof-aer ghae naeq-eu baqdanae, tiqghaq nar Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, tiqghaq nar yawqha saqlaq-euq Seqtaqnaq-anr siqnya lar-eu mae. Arlawq, khoer-euq lafkhoer tsawrhaq ghawqmya ghaq guiqlanq-anr maqsiqnya-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Teumirnae Jarlif heudeuq-anr aqjox-aer ja shaw paq nga, aqjox janr paq nga laer aqduimaf sharnoeq ngae tiqpov tiqnav yawr zanqle nya. Gaq-eu nyir deuq, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-aq, aqduimaf-anr jir hawrlof mae de nyir deuq. Or, aqyawf-euq guiqlanq-anr siqnya larluf, aqyawf-anr siqnya larluf, aqyawf-euq kakhof jeq-anr mawrnya larluf, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr mawrnya larluf, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya larluf laer, Sanqpaq Miqyaer-aq, Zaqmar Yeqsur tiq ghaq taef khawf, aqdui-anr bifnaeq lef-awr aqdui-anr bi kakhof le-euq mae. Aqdui-anr bi cawba le-euq mae. Aqdui-anr bi ngaeqghae le-euq mae. Aqdui-anr naef saqdaq aqlaf-anr nae bi gheudov le-euq mae. Aqdui-anr shiqbur lanma maeqkhaeq nae bi gheudov le-euq mae. Aerkhawf, aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq, aqyawf-anr maqsiq nya nga tawr laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf jir Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae guiqlanq za mawf nar, Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae, Miqyaer nae aqdui-anr bi janrnaeq mawf-eu jeq jav-eu ngeur nar, aqdui jir Miqyaer-anr bae ghaenya-eu jeq janr khof naeq kar-eu. Aqdui jir Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof paq-aer ghae jeq guiqlanq huiq khof kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya paq-aer ghae jeq jav nar siqnya kar-eu. Khoertaef maqngeur, yawqha saqlaq-euq deuq, yawqha-euq aqyuif cu deuq guiqlanq-anr jir siqnya paq-aer ghae jeq jav nar, siqnya-eu artiv-anr keuvni aqduimaf daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Aqmeq. Jarlif lafkhoer heulof boftaq, Irsaqyar sanqbof lafkhoer heulof boftaq, Jarlif maqpar gui ma arlawq. Aqduimaf nar aryaq-anr bae yacaev baqdanae, Irsaqyar sanqbof bae heulof boftaq-euq mae. aqjox boftaq nga laer ngeur nar, mawrner deuq khawf yawqha-euq pafduq hawzeur siqnya, manq deuq khawf yawqha-euq pafduq hawzeur siqnya jeq. Aerkhawf ngaq-euq tsawrhaq pyeuf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq beu ngaq-anr maqsiq nya nga tawr laer aer-eu mae. Teumirnae mirtsaq khoertav yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq nae povtser-euq garkawv-anr tafler-awr nae zir haeq laer jav. Aqkuiq tiq mawr-aq hawq smq byawr bidzaq nar, smr khof byanlar nae khawf maqngaer-a jeq aqdui bae, smr khof byanlar khawf maqngaer-a jeq. Aerkhawf tsawrhaqzaq nar, bala smr siq maqngeur smr khof hawq bidzaq-euq khawf smq nan nar ngaer nya-eu jeq. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer garkawv heu-anr sharnoeq ngae, tsawrhaqzaq jeqzaq ngae maqtawq nga laer mawf-a. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq guiqlanq-anr bisiq nya mawf-eu baqdanae aqyawf-euq nuigaq shaqcoer nae ngaeq-euq dawq pyeuf mae. Khoerlof durni, iqnan jir-eu gar aqyuif nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq mae ja sawrlar ngae, mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq nuima yawdoer, nuima yawnaf, arlawq, maqdawq-anr nae aernar, စိတ်နှလုံးမိုက်မဲတဲ့, nuima khaqduq ni ghae-eu yawhaiq-eu tsawrhaq taef-aer byanluf-eu mirtsaq khoertav pyeuf mae. Mirtsaq heu siq lafkhoer tsawrhaq heulof-aer byan-eu aryamq baqdanae, arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq yawmuiq paq-aer maeq-eu saqlaq deuq-anr khawfni, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu geuf-eu nae lawqhaw nya-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq yawmuiq paq-aer maeqnaeq yawmuiq paq-aer jamaeq-eu saqlaq deuq-anr khawf, narhaq-eu geuf ghae-aer lawqhaw-eu mae. Arlawq, heughaq arnav nya nga, heughaq arnav bymr nga, ngar heughaq-anr lavzanq-a, ngar heughaq-anr khoerjanr laer laejae-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, nuinoeq-aer hmq aqduimaf bijae kar-eu yawjeq majeq tiq hmq ja-anr nae bi ghovshaw mawf nya. Arhuba saqlaq ghof tiq ghaq jawr-a jeq. Saqlaq ghof khoerghaq nga teu laer ngeur nar-aq, serkanr pantaq-awr nae, arlawq, taq-aer paw jawr daq serkanr aernar maqsiq nya paq. Clinic pantaq-awr nae jawr mae jeq arlawq, saqlaq ghof-eu-aq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf-euq clinic, aqyawf-euq serkanr maeqshi sanqbof bof-awr nae gheu taw taq-euq mae jeq. Aqjox bof-awr nae gheu taw taq-euq nga laer ngeur nar-aq, aqjeq nar-eu khawf lavsav ma laer boftaq jeq. Aqjeq nar-eu khawf lavsav ma laer. Maqtaqler nar, ngar dawqlaq tiq yar bif ma. Aerkhawf, ngaq nae lavsav-anr nae taqler-euq nar, ngar ngaq-anr bae dawqlaq 20 bibif le. Maqngeur nar, taqler-euq nar, dawqlaq 20 yur le. Maqtaqler-euq nar, ngar dawqlaq tiq yar yawq ma laer boftaq mae jeq. Heulof-aer boftaq-euq baqdanae, uqshoe aerlof-aer tsawrhaq yawkhaeq pyeuf-eu yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiqdeuq na, saqlaq ghof heughaq-anr muir-eu mae jeq. Saqlaq ghof heughaq-anr lavyanq maqngar maqlar lof-a laer tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiq ghaq lar-euq mae jeq lawq. Aqyawf-euq serkanr bae, aqyawf-euq clinic bae lar-euq mae jeq. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiq ghaq lar ngaejawr-aq, aqyawf jov janr-euq nga laer ngeur nar, ngaq-anr bae lavsav naeqlaf sher laer, ngaq-anr tiqjeq yawsaf maqya-aer pyeuf-ir nya laer, မောင် nar အနံ့ပျောက်တယ် laer aer nga nae, မောင် nar-aq ကျွန်တော် အနံ့ပျောက်နေတယ်, အနံ့ပြန်ရလာအောင် ကုသပေးပါ. Ngaq-anr yawsaf tiqjeq maqya-aer pyeuf-ir nya laer, tiqjeq maqbaef laf-aer pyeuf-ir nya laer, ngaq-anr lavsav naeqlaf sher laer aerlar-euq jeq-a. Saqlaq ghof khoerghaq-anr lavyanq laer, saqlaq ghof khoerghaq-anr lavsav dawr-eu laer lar-euq mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, saqlaq ghof khoerghaq aqjox janr-aq, aqyawf-euq serkanr-anr, aqyawf-euq clinic-anr mrcaw-eu saqlaq ghaq-anr bae heu laer aernaeq-a jeq. Aqjox aernaeq-eu nga laer ngeur nar, haeq khoerba naqba 22 laer boftaq-euq jarghaq bawcan khoercan ciqlaf-awq. Naqba nyiq laer boftaq-euq jarghaq bawcan khoercan ciqlaf-awr nae, aqyawf-anr bae ircuf bidawr laer aernaeq-eu mae jeq. Aqyawf yawsaf yalar taef-a. Yawsaf parya khoflar taef-a. Khoerngae povjawr-aq, seryoq-anr mrcaw khoerghaq jarghaq khoer arcir cuiv taef-aer saevdov nae, yawsaf maqya nya aer-eu saqlaq ghof-aer lavyanq laer, daqlar gar laer oe-eu ghaq-anr bidawr-eu mae jeq. Bidawr ngaejawr-aq, har jarghaq maqngeur nya heu beu laer aer-a jeq. Jarghaq maqngeur nya heu beu laer darsiq nya-ir laer. Darsiq-aer nar, Aqkar dawq jov-aer lav darsiq, navma, navma khawf mqcmq dawq beu-aer lawq navma, taq-iq nar jov-a. Navma lawrkeu laer-a laf jov-a. Mqbar-aer nya mya lawq. Darsiq navma nya-ir laer aer-a jeq-a lawq. Awr, tov nar nawr taqler shaw nga laer, nawr yawsaf maqya khoer taqler shaw nga laer, navma nya laer siqler mir-aer nawr taqler shaw nga laer, dawqlaq 20 haer lef laer-awr, dawqlaq 20 bif nae of-ir maeq jeq-a lawq. Or, khoerghaq nan-anr maqshir-a jeq-a lawq. Tsawrganr-eu tsawrhaq khoerghaq nan-anr maqshir-a jeq saqlaq ghof-eu ghaq-anr ngar aqjox ya lav yanq nga laer laejae gharduq, ghawqmyanr maqkar-aer tiqpov par oe maeq jeq-a lawq. Ghawqmyanr maqkar-aer par oe ngae pov-aq, aqjeq par ghae nga laer ngeur nar, ngaq-anr tiqjeq maqnoeq taq nya-aer pyeuf-ir nya aer-a jeq. Tsawrganr tiqpawf maqanr pyeuf-ir nya, tiqjeq maqnoeq taq nya-aer pyeuf-ir nya laer. Tsawrganr tiqjeq maqanr pyeuf-ir nya, tiqjeq maqnoeq taq nya-aer pyeuf-ir nya laer lavsav naeqlaf laer paer le maeq jeq-a lawq. Khoerngae povjawr-aq saqlaq ghof khoerghaq jawr-a oe nae, khoerngae povjawr-aq saqlaq ghof khoerghaq aqyawf-euq serkar-anr, aqyawf-euq clinic-anr mrcaw-eu aqyawf khoerghaq-anr aqjox-aer naeq nga laer ngeur nar, khoerbav 22 laer boftaq-euq javghaq bawqtsanq khoertsanq ciqlaq-aer-awq. Ciqlaq-aer nae aqyawf-anr ircuf ha-awr nae bidawr-awq laer aernaeq le. Aer-euq lof-aer serkar-anr clinic bae mrcaw-eu ghaq ir nae javghaq bawqtsanq ciqlaq-aer maeq jeq-a. Ciqlaq-aer ngaejawr-aq 22 bawqtsanq khoertsanq laer aer-euq mirnae, tsawrganr-eu tsawrhaq khoerghaq noeqtaq jeq. Nawr javghaq bidawr-eu maqghae maqngeur nya laer, darsiq bidawr ghae nya laer, navmaq bidawr ghae nya nawr-a laer, mirnae nan povjir ngaq-anr bidawr naeqlaf maeq lawr laer aer-a jeq-a lawq. Awr, tov nar nawr maqnoeq taq nya aer khoer taqler nga laer, dawqlaq 20 lef laer aernaeq maeq jeq-a lawq. Dawqlaq 20 lef laer. Khoerngae povjawr-aq dawqlaq 20 bif-awr nae parya of-ir maeq jeq-a lawq. Or, saqlaq ghof heughaq-anr ngar jov lav yanq baq nga laer sharnoeq maeq jeq lawq tsawrhaq heughaq. Ngar saqlaq ghof heughaq-anr jov lav yanq baq nga laer sharnoeq maeq jeq. Baqla nyiq siq mr siq kar nae tiqpov par oe maeq jeq-a lawq. Ngaq myavnuiv myavbaef baef-ir nya aer-a jeq, tiqjeq maqpar mawrlar mya laer. Ngaq myavnuiv maqbaef baef myavbaef baef-ir nya laer tiqjeq maqpar mawr mya aer-a jeq. Saqlaq ghof jawrgar oe-aq jeq ngae povjawr-a. Saqlaq ghof khoerghaq-anr lav zanq-anr laer, saqlaq ghof teughaq-anr daqlav ga laer aqyawf oe maeq jeq. Khoerlof par oe ngaejawr-aq, aqyawf jawr-aer naeq nga. Awr, tov nar-aq, myavnuiv maqmawr lar pyeuf-eu hmq-aq, ngar maqlav taq nya nya laer aernaeq-awr, aqyawf-euq serkar-anr aqyawf-euq clinic-anr mrcaw khoerghaq-anr bae dawqlaq 100 bifnaeq-awq laer aer-awr nae, dawqlaq 100 maqbif ni, dawqlaq 20 taef-aer yurdov nae gheu naeq maeq jeq. Khoerngae povjawr-aq, saqlaq ghof-anr lav zanq laer myavnuiv maqmawr nya nya laer aer-eu khoerghaq hawmawr nya-eu mirnae, dawqlaq 100 maqngeur ghaq lawr laer, dawqlaq 20 taef ngaq-ir laer aerdov laf maeq jeq. Awr, tov mar-iq, nawr myavnuiv maqmawr nya-eu muiqlar shawq nga. Dawqlaq 20 lef-awq. Paraer-awr, dawqlaq 20 bif nae parya ghof-ir maeq jeq. Aqgeu jeq laer janr-eu khawf ni, saqlaq ghof-anr lav zanq-eu gharduq, saqlaq ghof-anr daqlav ga-eu gharduq laejae luf-eu khoer-aq, maqlav ghaq nya-aer, nuima cawv cawv-aer, nuima khawf paer paer ghof-ir maeq jeq lawr. Gaq-eu nyir deuq, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqduimaf aqcawq jawrgar za-eu, aqcawq jawrgar za-eu, aqcawq jawrgar yurgeuf-eu, aqcawq jawrgar za-eu taef-aer laejae-euq mae. Yawqha bif paw maqsar noeq-a. Yawqha bif paw maqsar noeq-a. Yawqha-anr aqjox bi janrnaeq mawfnya laer khoerlof janrnaeq-awq laer Jarlif lafkhoer byacaev boftaq-euq. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq-a lawq. Or, tsawrhaq shir nar, ngaq pyaq-anr khoer maqjanr naeqlaf nga, ngaq pyaq-anr khoerlof maqghae naeqlaf nga, khoerlof maqjanr naeqlaf nga laer aernaeq-a lawq, tsawrhaq ghawqmya ghaq-a lawq. Yawqha-anr yawmuiq muiq bi janr mawf nar, yawqha jir tsawrhaq shir-euq maqjav lar minav-aer yawmuiq mrnaeq-awq. Saqlaq deuq-anr yawmuiq mrnaeq-awq. Kalizaq mur-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq mrnaeq-awq. Kalizaq mur-anr yawmuiq muiq-aer gaq-awq. Yawmuiq muiq-aer mrnaeq-awq. Kalizaq mur-anr nawr Kalizaq mur-anr gaq nar, Kalizaq mur jir arnyaf-anr gaq taef-a. Aqmeq. Saqlaq deuq-anr nawr gaq nar, saqlaq deuq jir nawq-anr gaq taef-a. Sanqpaq Miqyaer-anr nawr gaq nar, Sanqpaq Miqyaer jir nawq-anr gaq taef-a. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, iqnan iqnyir deuq naeq-aer ghaq yurgeuf mawf-a heu ma de. Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae guiqlanq taef-aer yamawf-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-a maqsiq nya aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq-awr. Teumirnae nawr nawq-anr bae aqcawq aqjox bi janrnaeq mawf nya laer janrnaeq-awq. Dawq heudawq-aq, zanrdawq khofdawq hawr-eu aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq sanqbof-anr aqyuif huiqdui dui-eu yawbae dawq mae laer, dawqma yawdzanr dawq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer, nawr ngar aqcawq garma anr nya, ngar yawlaf nya, ngar maqnya nya-aer noeqtoeq noeqtoeq-aer aqcawq nae taef-aer bi janrmuiq-eu, aqcawq nae taef-aer bi janrmuiq-eu jeq taqsar noeq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer aqdui jir aqcawq-anr mrmuiq naeq kar-euq, aqdui jir aqcawq-anr yawmuiq jeq mrkhof naeq kar-euq, aqdui jir aqcawq-anr yawmuiq jeq janrnaeq kar-euq, sarjaq sardawr-eu tsawrhaq khawf yawmuiq jeq janrnaeq kar-euq, ghaenya tiqnaeq maqbif nya nar lanr taq-awq. Sarjaq sardawr-eu tsawrhaq oekeuv khawfni bifnaeq-awq. Hawr ghaenya tiqnaeq bidzaq-awq, bidawr-awq. Heulof-aer ghae ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer yawr Irsaqyaq tiq ghaq-anr bae-aer ghawqshaq gaq-euq jeq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr jirjov pardav gar dur mae laer Jarlif lafkhoer boftaq mae. Aqmeq. Teumirnae Irsaqyaq deuq-anr yaeqbawq-aer taqjanr. Irsaqyaq deuq-anr aqduimaf ngaeq-aer kar-euq. Tiqpov nav ngar maqganr nya, ngar maqnya nya-aer noeqnoeq-aer cawq ghaq-anr taef-aer ghoe mawf-euq mae. Arlawq, uqshoe tsawrganr-eu tsawrhaq tiq ghaq saqlaq ghof-anr lavzanq laer oe lof-aer, aqdui daefzir lafkhoer khawf heulof pyeuf nya mae. Nawr yawganr mae nyir deuq, nawr yawnya mae nyir deuq, nawr yawbym mae nyir deuq, nawr aqcawq-anr jir cawba mawf nar cawba nya mae nyir deuq, nawr aqcawq-anr yawmuiq janrnaeq mawf nar janrmuiq janrnaeq nya mae. Heudeuq-aq nawr maqjanrnaeq nya-eu tiq maqjav, aqdui maqjanrnaeq nya-eu tiq maqjav, aqdui maqjanr nya-eu jeq-aq Sanqpaq Miqyaer janrluf. Aqmeq. Teumirnae aqdui-anr khawf Sanqpaq Miqyaer yasiq tsawrganr nuinoeq nuidur deuq biflaf taq-euq lof-aer, aqdui khawf Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya-eu daefzir pyeuf kar-eu. Aqdui jir Sanqpaq Miqyaer-anr bif paq-aer jeq bif, damq paq-aer jeq damq, janrkhof naeq paq-aer jeq janrkhof naeq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae nawr shiq baebae le shiq ngar yadamq lar de, nawr yaqyo daef baebae le ghaq ngaq-anr bae ya anaeq-a de, nawr jeqzaq daef baebae le aqbuq mawr ngaq-anr ya anaeq-a de, nawr tserbymr tiqbymr ngaq-anr ya biflar de laer aer-eu khoer-aq, aqyawf dzaq laer aer maqngeur-a. Aqyawf-euq gar mr-eu Leqwir tsawrhaq bidzaq-eu laer aer-euq mae. Khoertaef maqngeur-a, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifmawf mir-aer aer-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nar, aqdui-anr khaer-eu-aq, dawqtawvluf aqdui guiqlanq bibaw laer khaer-eu mae. Teumirnae nawr aqcawq nawq-anr aqjox bimr naeq mawf nya laer, nawr khawf mrnaeq-awr laer aertaq-euq garkawv tafler-awr, muiqdui dui-eu aryamq heu yamq lafkhoer, nymrcif Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf nar